Oke, selamat sore. Kembali lagi di ES Motovlog. Sekian lama udah nggak update, dan akhirnya update juga. Yes. Gimana mic-nya? Semoga lebih jelas daripada sebelumnya ya. Lebih bagus juga. Dan ada yang beda. Gua pindahin mountingnya ke sebelah kiri. Gimana? Bagus di atas kemarin apa sebelah kiri? Kalau di atas ya perasaan, beratnya perasaan. Sebelah kiri juga perasaan. Berat mereng jadi kepala. Dan gua suka di sebelah kanan, tapi kan kebanyakan orang makan sebelah kiri. Terus ini apa sih namanya, apa namanya itu, temen gua nyariin sebelah kiri juga. Katanya kalau sebelah kiri aman sih, kali aja ada yang nakal kan. Kalau sebelah kanan kan hati-hati kalau jalan kecil, bisa aja pas selisihan kan langsung hilang aja. Nah, gimana menurut kalian guys? Prefer sebelah kanan apa sebelah kiri? Gue sih sukanya sebelah kanan. Kalau banyak yang bilang kanan, ya gue pindah ke kanan. Oke. Jadi ini mic lagi-lagi gue bikin sendiri, plus speakernya, plus tombol buat angkat telepon atau yang biasa di headset itu loh. Nah, like that. Gue mau ke pom dulu sih. Mau ke pom baru ke tempat temen gue. Apa ke tempat temen gue dulu? Tempat temen gue dulu. Apa? Entahlah. Temen gue dulu aja deh. Masih cukup kayaknya. Dicukup-cukupin. Kalau ini hasilnya bagus dan kalian suka, gue bakal rajin update deh. Oke, kita belok kanan. Belok kanan. Belok kanan. Oke. Oke guys, gua perhatiin di sini aja ya. And see ya next time. Bye bye. Oke. Kaget. Aduh, mana itu orang tuanya? Kaget anjir. Hup. Mayday. Mayday. Gimana guys suaranya? Udah jernih apa belum? Apa masih kecil kayak dulu? Atau nggak jelas, kresek-kresek? Udah bagus kali ya. Kalau ada saran lain guys, silahkan aja komentar di bawah, tepatnya di kolom komentar. Oke.